Crispy fried rice. Nasi kering yang digoreng renyah. Ranginang. Sticky rice grated with coconut. Nasi ketan dicampur dengan parut kelapa. Ulen. Ginger mixed with santan and brown sugar. Jahe dicampur santan dan gula merah. Bajigur. Fresh young coconut. Kelapa muda segar. Duwegan. Do not talk too much. Jangan banyak bicara. Jep. Please wait, now I'm heading there. Tunggu, sekarang saya menuju ke sana. Daguan. So look me in the eyes. Tatap mata saya. Dulu.